Nos a lanta prome ku mi a bai trabou, mi a wak ku no tin nada dem normal bon i mi a bai traha banda di kuarto pa nuebe mi a haña yamada ku riba e tereno tin kandela. Mi a bin di bia konsta riba ku tin kandela pasobra mi bo skucha kandela mi ta biba nèt dos tres meter leu di e tereno i mi a yama brandweer, brandweer a bin. Nan no por a controla e candela, e candela ta grandi caba, e cu e biento duro cu nos tin den dianan aki, e candela a expande full, cu no ta controlabel mas. Tin hopi keho pa comprende cu kinan lo tin un dump di bosonan ilegal y cu e no mester ta kinan. Ora bo tende e critica asina, con bo ta reacciona? Nan ta papia di un dump ilegal, kinan loke nan sa tira ta grof vuil cu ta matanan cu ta worde corta banda di caminda of casnan cu ta worde kibra beton kikoni, nos ta manda us'e como un opvul terrein. Esey ta loke nos ta haciendo aki riba. Ta diferente hendenan, no tin un hende specific cu ta haci'e, diferente hendenan ta bin cu y tira nan cona kinan. Boso a worde bisa den pasado cu esaki no mag worde usa como un dump of? Na na yegi bisa pasobra na na nan semper a papia ku ta bin ku tur sorti di sushi ta wòrdu tirá kende usando komo loke nan ta hasi na Parkietenbos ku ta dump ku ta vuilnan di hotel kiko ei i esei ta kosnan ku nunka no a bin kiriba nan i nunka lo bin kiriba tampoko. Dus. Outoridatnan nunka no a prohibí bo di usa esaki komo dump? Den den kaso di e grof vuil nunka nan no a bisa mi nada ku no mag. Grof vuil ta algu ku no no tin un un base ku no mag di wòrdu pasobra e ta meskos ku bo mi koba un un tereno i mi rosa un tereno òf mi koba e koi mester wòrdu tira un kamino i si si bo mi koba un pul i mi koye tira den mi e santo i den mi tereno si e ta ilegal e ora mi no ta komprondé unda esei si mag. E bisiñanan tin problema pa komprondé ku e situashon. Kiko nan a bisa bo den pasado? Mi bisiñanan ku bo wak, nos ta mi ta kere un dies kasnan rònt, nan tur a yegi firma, nan yegi firma ku nan ta akort pa e koki wòrdu yená, pasobra e koki ta un un buraku di kasi 20 pa 25 meter dip i a manera bo ta wak awe e ta kasi ful plat. Dus e ta un alivio pa nan, pa nos i mañan nan mesun yunan por hasi uso di dje, us'é komo parke, loke sea. E no ta algu ku e tin un benefisio.